Fatalo foi le mai monga lo cha just no le foi wata to fe lo ile nei so fo e lo mai se fa poponga mena te tupu sa boa e mo mo tu tanto tala o le ua tu ina mai se sa unanga fa manuia le fionga ile te ta ile malo tosi le fionga fia me na omi mata afa ile pale mai o le fionga la ule le mali tole o te polata i vau forces me e avea ma ta i le malo po avea foi ma tofi pa le mia leo le afa tauto i le vai so fo mo le paia inga lona se furu ma le valu o se fa poponga le nei o le tala o fionga i le palemia filifilia o Samoa lau fionga la uli il mali toa sa ngaiane ai o le tai ma o fao Sofia mo e ngā luanga i lou tūlai e taitai le atunu i le tofi palemia o le tofi le na o le tofi o Samoa ma lona malo tuto tasi o la utitalo ia whaamoemoe i le atua le ngā luenga ia taunapo i le malu o whainga whaavae ma tūla fono ma ia tautuana whautuanga a le au whainga luenga le malo o lo o puno wai i au nanga mō le atunu. Ia manuia lo tūlai mai i le tau aveina o le tofi palemia mō si o tātou atunu. e le ngata ina sao no le fionga fia me na omi mata afa mo se fia au wha manuia mo le sunga la ule le mania tole o te polata i vau forces me ai nau o fo ilana sao no nga wha amuia ma le wha manuia mo sui uma na filifilia mai i tumalo e lima sumaltasi i le whainga pānota na se mawai atu nei. Mo sui filifilia uma o le fono faitula fono ua pale mai mo le pale mene se fulu badu. O tau mamana ia whaamanuia le atua i le tofi ma le bala awina. Inisio tātou tala, i le mai ai al whainga pānota le na whaatino le asorua sumale iwa o le masino au kuso, ma le manuia ai le tamu whainga le fionga olo a fuafiti wa ai, o le wasau no manino le o whaia olo a fuafiti wa ai o le sa se ei, le tofio le tumalo sa le ngalua, o ia fo isa avea ma minista o le matanga duenga te tele ma tina e ale atuno o. Wa tā le taimi, po wo o fu le taimi o le awha alu ailo na taimi atoa molo na ainga o se vaenga le nei o lana saunoanga. Ia o ke malaku lava ua lava mako koe na ngai kau kua i tātua tunu. Ua o whare kai me o le ainga. Ia mako kua i whakanga kai kukongu i. Ia makua wai o tanga wai ama o wadu kongo porkiki o whasuro kausa. Ia le ua uongo se furu lea o whaso solo kui ai. Ia ai o lea ua lava lea i lau kilo lea lava mako koe ia se kau kua fwoi au ngai ia malamako fwoi ainga i lo kako aku ui anga whapokiki. Ia malie manga ia fwoi lea e wako isa u whamakalanga si uku malo e whaftai atua i lo tu malo sa ringa lua ia le fio o makaukia mainga ma malugalaka whafkai kele mo le whiwhiringa o ngai fwoi sifuru kausaka e le lako whako kua inga fwoi o aue a vea ma lako kofi. Ia, o le me masani fwoi o le ase lape fwoi e kia au i le whaingolo kua o le au le lako sirsira. Ia whamangalo mere au au o le afo i se mea sa mo whai onga whai e kau kua li kumalo. Ia ka kofi ia le ri. Ia le keiminge ia. Ia ka ko walo lumal ka ko sa ka o mai fwoi kulanga fwoi sa fua i se petition po se i o lo mga ko e le ai o mga ko ia ko file mul mako ko malo ni fe se i ngolo fai ngei ia ai me se fo lo mako ai nga o ai o uso ko fe ese se ai mako ai nga o lo mga ko nga ka o ko fa pe ai ave mako langolango mako sui wa ia ngei ia manguia foi va o le fionga le lua mako kapo ia o fai ia ko malele lau ki ai ko ngota ko le kako pale menge o yai
ia o foi ole suio salenga ele longo fof ia o karkongo foi ia le fionga foi ia le lua le fionga le mai ia lava long ko mai lava long anga fa foi ele confirma ko malo manguia ka po inga sabo ole soifonga le fionga olo fo piti ba ai wa savalia le luas fulu tau sango tau tua ile tulanga le fa porkiki ai mai se o tau finga e pe ona ia se e ia ino fo le tu malo na ia fa popula fo ia lona talaanga po le soifonga na ulu fale ai i te tonu o upu fai o le malo le pole atunu o Samoa e fatu a fa se fulu ona tau sanga o se papoponga neo ni tala o nge no kwa ke lo se ke po mo se vali mai e ke no le lua fe male ono na o amatai le vanga fa fai le STUP tonu mai le lua fe se fulu ia o soifo mako fai me fa kasi male tau tua Samoa i le lua fe su tasi le lua fe su won ia o mai ngā ua le ingi sui o le mako tau tua Samoa inga ia ngā ufai ko kasi mai rola ia i le lua fe su won o se ia o mai le lua fe su tasi longa winga ua lua upaya inga i kua ngai kasi la upaya inga kuko kasi le ngā ua le kua ngai ia a usaurola ia ka ko le mako le fast ia le langa upale mai ai ia le uma le fast ai oso le SUP o le mako ikele au se pongo sa mari mai ai e me ai la ngona lava le nga faftai e faftai fo ile tua wa e ma wale malo si sa o ko kua ka ko mo ia wa ve fo ngai kai mi o angi fale ko mo fo sa ko ko ngai lo su ka sa ia o fa malu lo ku ka ko ka ma o se me o se mala fo ima se vai o ni fo ka ia fo ngi me sa fale ko ia e aso ia vai malu po e ngai le ka po inga fo o tatu tu no ia e o foi lai se ku malo se tu malo ma ko o se furka u lo pa inga kai di makau sanga sa o ko kuai le mako tu malo sa le aula anga i maunga ngumela lua sa inga kai ia o ko ya lola ia sa le ngai le sis furka sanga ia ua momoli mai se tu alalo le fionga valasi lo pitfanua ta fito to manga sele o le sa se eile no foa o le minister mtanga luenga soifua maloloina ua tu alalo mai ai mo le tangata whainga luenga le malo po o ai lava le whainga malo e pale mai po le FAST po le HRPP ia whaatino le tiute ma le bala awina i le tu langa le lei atoa ma le whamaoni o se wapoponga le nei o le nei tala Poi não foi na rua na malo. Ele o se malo se paki. A foi o mais fácil. Por aí já pipi. No papel é olha a confefe aí, papel a faz e prefere já pipi. Lá o afa o quanga ya que o co. E a aua lava. Ni mangaku seis. O se malo nga o se paki. O le malo Samoa o ko le o whainga luenga le kungu e kua i ai Samoa ia e awange i se mga ku whapea o le a o ke lo foi o mai faso lai foi mga koe e whai whale pe siria ko foi le whainga le fas ia o ko i lo mako ai le si meo le whau kua inga le o whainga luenga ku ul meo le whai kakala mal whela o lo ai kala solo wa kasi nga me kupo mai whawhikau ki nganga le lei ia pe fo mako ia e ke le a foi kala sa fai ia le winga alme le o le kako ke kaukua ile kongo o wa le o se malo o se paki ia mega kau longa winga ia au fo inge ia afia o ko polkiki ma ia fai le al nga luenga ka finga luenga ia le lei ma ia pe o la kal popo aku Male tātou tala muli ua whaamaonia mai le ofisi sili o le mitanga luenga o whaamsinonga le fionga po le sunga pārii tama le langi John Afele e se fulu tālo sanga na tuina atu e suia le vang whau whai
e pui pui ala ia taua tangata le HRPP i luma le whaamasnonga mo se whanoa e talo sanga ina ia toi whaitau wina le whai unga o pālota po la tūtuma lo. O le tūma lo mua o a ana lofi numero 2 le ana tu ina atu le tāru sanga le sui le HRPP ai ono tila ngafa e whaasanga le le toi whaitau wina o le whai unga le whainga pālota le tūma lo le olo o mano malo mai ai le fionga ai ono eleke koroma i pālota nei a maua e 5 se lau wha suma le fitu ai ono tila ngafa le sui le HRPP e wha se lau fitu suma tolu pālota nei a maua e fitu se funuma le wha pālota o loo SSI. Mo le tūma loa ala taua i se sifo wa talo sanga fo'i a li imale manu moti a lofa i tu au. Sui o le vang whai o le HRPP mo se hawa noe toi whai tau ina ai. Ni whai unga o le pālota lea i tūma lo lea na manu malo mai ai le fionga teitu ave la whai tele ta atiti. Sui o le fast e 5 suma lua 5 se lau 5 suma lua pālota na ia maua. Fatu sa tu ya li male mando e na le fa se lau fitu suma le fitu pālota na ia maua le fa se funuma le 5 pālota o lo SSI. Mo le tūma lo nganga i fo maunga numero 2 o lo o tūlanga mua mai ai. Le fionga fo isala lilo tu ione sui le fast tolu se lau tolu se funuma le fa pālota na maua. Pite yani wata alu sanga tolu ngataua so alo si o egi sui le HRPP le na o le tolu se lau ma le tolu pālota na ia maua. Leolo SS i pālota e tolu se fuluma le tasi. Mole tuma loa ana lofi numero tolu, leolo tulanga mua me sui le fast, anga se ata tanu wasa vale lio, balu se lau iwa suma le ono pālota na ia maua. Ai ua fina ngalo, po tanu sanga le sui le HRPP, ni u apu alo i whaiva tanu wasa. E na o le fa se lau fitu suma tolu pālota na ia maua, leolo SS i pālota e fa se lau 2 tolu. Moli tu malo sa nganga numero tolu, leolo o manu malo mai ai i le sui le fa sa la paulo tuala poto, iwa se lau tolu se fuluma le iwa pālota na ia maua. Talo sanga le sui le HRPP, tuala Oliveti Ahim, e iwa se lau su fitu pālota na ia maua, leolo SS i pālota e 2 se fuluma le 2. Mole tu mano sa tu pai te alo manu mano mai ai le fionga asiata tavu i tafu sa le bao sui le fast lau fitu suma le ono pālota na maua tūlanga lua lau tafi fiu se lafi Purcell sui le HRPP e na o le tolu se lau fitu suma le ono pālota na maua e se lau pālota o loo SSI la ua. Mole i tu malo fa sa le anga numero 5 manu malo el sui le fast bui inga sione inga fa se la wono suma le valu pālota na maua. Tūlanga lua sui le HRPP pe se tawa i fote e vanga. Tolu se lau, valu se fuma le valu pālota na ia maua, e valu se fulu pālota o loo SSI. Mole i tū malo fa sale le anga numero tasi, o loo manu malo ma el sui el fast le ati nganga matawhai lau wina i inga. Valu se lau wono suma le ono pālota na ia maua. Tūlanga lua pipi pa uli te vita ta riu sinapati. E fitu se lau lua se fulma le 5 pālota na ia maua, se lau fast fulma tasi pālota o loo SSI. Mole i tū malo a inga le tai, manu malo el sui el fast au apa au muri pola lo i tafua, e tasi le fe se lau ono fulma le 5 pālota na maua. Tūlanga lua, le fionga muri pola le ia tau le sa le i alaki, sui le HRPP, e tasi le fe se lau ma le tolu pālota na maua, e ono se fulma le ono pālota o loo SSI. Ma le tu malo le pata tu pai lunga le foi lo manu malo mai tau fu Edmund tau fu sui el fast tolu se lau fast fu le ono pālota na maua tu langa tolu le sui o le vaeng fa fai le HRPP fu ava sa ma lupe na ia e na o le lua se lau se fulu pālota na maua se lau tolu se fulu ma le ono pālota o lo SSI. O tō runga tātou pokalame o tōtonga i pe o na tātou whenua iai le nei tāi au, tuli tā mai se si whapoponga i le aso a tāi au, wha soi fuia.